Pemirsa, beralih ke berita selanjutnyo, sudem belari dari rumah pado hari Kemis tanggal 20 Maret 2025, sekiro jam 8.30 dalu, Siska Dwianti, emek rumah tanggo yang balik di Jalan Ki Marogan, Kecamatan Kertapati, Palembang. Atas kejadian tersebut, Yusrizal laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Yusrizal, salah sikok wargo yang balik di Jalan Ki Merogan, Kelurahan Kemang Agung, Kecamatan Kertapati, Palembang, sudem ngelaporke bininyo benamo Siska Dwianti yang ilang didugo belari dari rumah ke Polrestabes Palembang dengan harapan bininyo balik lagi ke rumah. Menurut keterangan Yusrizal yang merupoke laki korban, bininyo benamo Siska Dwianti metu dari rumah pado hari Kamis, tanggal 20 Maret 2025, sekiro jam 8.30 dalu. Rizal nambahke bininyo metu dari rumah idak kate izin dari dirinyo, yang didugo metu samo mantan linjangannyo. Rizal jugo sempet nanyo keluargo bininyo di dusun, cuma tanggepan dari keluargo bininyo idak tau menau keberadoan Siska. Rizal jelaske bininyo terakhir sempet ngirim pesan lewat WhatsApp kalu nak ngajak pisah, cuma idak ditanggepi oleh Rizal. Sampe mak ini bininyo idak biso dihubungi samo dak katek kabar. Ya, dengan kabar, jadi istri lari ke mantannyo apo lari ngan lanang apo dengan apo, dak tau jugo. Pokoknyo dia ni, nah itulah, neman-neman ngechat lanang. Telepon-telepon ngan lanang, dia kirim lanang duit, ya mungkin pengaruh. Pernah ribut dak samo kito, Kak, pas bini gitu? Ribut ya, taruhlah ribut. Gara-gara lanang jugo lah. Ya. Nah, itulah kadang ribut dari rumah tanggo. Pas dio belari itu sebelumnyo pernah ngomong dak samo kito bahwa dio nak belari apo cak mano, Kak? Intinyo ya pernah nak belari gitu. Dak kenal sapo, dak celok dijawabnyo. Nah, pas itu kito sempet nanyo keluargo dio dak, Kak, bini kito tu? Ado aku nanyo ke kemaren ke sano. Di mak minyaknyo dak katek kabar. Dak tau dio be lagi dak mano. Dak ngurusi lagi. Intinyo dio dak tau posisi dio di mano, tapi dak katek raso susah. Mak ini laporan Yusrizal sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjut oleh petugas Satreskrim Polrestabes Palembang guno pengembangan. Suryadi, PAL TV.